Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg sawv daws, hnub no ces nyob khoob xwb, peb muab ntses noj na. Peb muab ntses noj, nej sawv daws caum kuv mus saib lawv noj ntses os, lawv noj quav iab ntses thiab noj ntses lom zem heev na. Yog nej cov phooj ywg tsis xav li cas no ho pab txhawb nqa kuv thiab na, pab nias taub tes rau kuv thiab na. Muab ntses noj, muab ntses noj. Ib pliag mas dej nqis tas muab ntses noj, pab tid pab tuaj zov lawm. Tuaj zov lawm, pliag noj quav iab ntses na. Txhua txoj nyuv dub dub no rau nrad lawm. Cov me nyuam no mas tuaj zov quav iab ntses noj lawm, cov me nyuam na. Yuav tau quav iab ntses noj no mas tuaj zov noj ntses na, cov no na. Tsam no ces dej nqis yuav tas lawm. Ib me pliag ces tau muab ntses noj lawm. Tsam no ces dej nqis tas na, coob tiag tiag lauj. Muab coj mus ua noj na. Coob tshaj plaws na. Ntses dawb quas vog li na. Lom zem heev na. Coob tiag tiag. Me nyuam no mus txhom ntses na, txhom tus loj loj na. Koj yog rau nkag tas tau os, tsov tom. Phooj ywg na, tsam no ces dej nqis tas lawm, ntses coob tiag tiag na, laim nroom li xwb na, ntses na. Tus loj los muaj, tus me los muaj na, tej no. Muaj coob coob tiag tiag, muaj ib lus ob lus, tej los muaj li na, tej me los muaj, tej loj los muaj li, muaj tag nrho na hnub no na. Mus muab ntses mas lom zem tshaj lawm. Nkawd cov poj niam txiv neej los tuaj coob tshaj na. Hnub no na tej me nyuam los tuaj tas ua si li. Coob tiag tiag lawm. Ntses mas coob tiag tiag na. Tam no mas coob tiag tiag lauj. Coob tiag tiag lawm. Coob tshaj na. Tej no laim ntoom xwb na. Tej niag no na. Ces coob tiag tiag lawm. Nej saib coob tsis coob, coob tiag tiag, tej loj los muaj, tej me los muaj, coob tiag tiag. Coob tshaj plaws lawm. Tsam no mas ntses coob tshaj, dej nqis tas mas coob tshaj lawm. Niag pem tus xyoob no mas loj tshaj na. Lawv mas muaj ob lus lawm, no mas loj tiag tiag lawm. Loj tiag, qab tiag tiag lawm, ntxim qab heev no, coj mus hau qaub mas qab tiag tiag lawm. Tsam no na. Tawm tas lawm. Muaj tsis pom tus loj loj cas yog loj, tus loj loj. Thaiv tsis ntuav twg. Noj ntses lawm, pab no na, tuaj noj quav iab ntses lawm. Pab no noj quav iab ntses. Lub pas dej lawm, tsam no nqhuab tas lawm. Tseem tshuav ntses me me thiab. Tshuav me me coob coob thiab. No ces tau noj lawm. Ces peb noj na. Qab tiag tiag noj lawm. Tus ntawd noj ntses yog, tus ntawd noj tus plab plab zais. Liab qab na. Noj ntses, seb nqa mus leej twg noj na. Hluas nkauj noj tsis txaj muag thiab na. Nws nqa mus lawm. Nqa mus pem lawm. Noj ntses lawm. Tus hluas nkauj tus dub dub pem lawm, nqa mus rau noj lawm. Ntses xyaw zaub. Muaj deb npaum npaum, muaj npaum hab. Los muaj cov me nyuam ne.